Sasampun puput ngamargiang upacara melasti maayu-ayu saha upacara majaya-jaya majeng 15 diri kelian adat ring Desa Adat Ungasan, wiadin macaru pangresik ring tanggal 25 September warsa 2018, Desa Adat Ungasan ngamargiang upacara maprani saha maped. Kadulurin antuk pepedan lelontek saha senjata Dewa Nawasanga tegep antuk pepedan gebogan wowohan olih krama istri tegep kairing antuk tabuh baleganjur. Krama mamargi ngiderin wewidangan desa adat sane mawit saking 15 banjar. Bendesa Adat Ungasan Wayan Disa Astawa kasarengin pemangku wiadin prajuru nguningayang indik semertin saha tetujon pamargin upacara sane pinaka cihna bakti saha rasa suksmaning manah majeng Ida Sang Hyang Widi, Ida Betara Betari ring Ungasan sane sampun setata mapaica wara nugraha. Krama Ungasan taler mangda setata kaicen tuntunan kahuripan sajeroning nyujur kasukertan saha karahayuan. Pamargin upacara puniki kamargiang salami kalih rahina saking tanggal 25 kantos 26 September warsa 2018. Krama ngremba upacara puniki kepah dados kekalih. Ring rahina kapertama, krama sane ngamargiang pepedan wiadin pepranian wantah mawit saking Banjar Giri Darma, Angasari, Sarikarya, Werdikosala, Cengiling Kelod miwah Mekarsari. Ring rahina kaping kalih wantah kamargiang olih krama Banjar Kangin, Kauh, Santikarya, Wanagiri, Kertalestari, Bakung Sari, Wijaya Kusuma miwah Langui. Banten pepranian sane katur wantah pinaka simbul saking samian kahanan sane wenten ring Buana Agung. Parikrama puniki taler pinaka pangrastiti bakti majeng Ida Betara sane sampun sih mapaica karahayuan kasukertan, mawinan sampun sepatutnyane krama ngaturang bakti majalaran antuk yadnya sane kadasarin antuk kelestarian. Pepedan pepranian jagi sampun kaatur. Banten pepranian nika sampun kamargiang. Nah, tetujon titiang ngamargiang pepraniane punika, makna dan tujuannya tiada lain adalah kita diberikan kesempatan oleh Ida Sang Hyang Widhi Wasa untuk melakukan karma yang baik. Taler sebagai peleburan dosa. Karena kita selama melakukan hidup kita tidak terlepas daripada perjalanan karma. Jadi, kalau kita baik, tentunya kita diberikan, kalau kita salah, diberikan peleburan dosa pada saat kita melakukan pepranian ini. Wayan Disel Astawa nuekang upacara ped miwah pepranian sapisanan pinaka simbul panglebur dosa, santukan salami mahurip ring mercapada majanten nenten lempas ring parisolah ala wiadin ayu. Karma becik saha kaon majanten wenten palaipun. Samian wara nugraha sane sampun kaicen olih jagate puniki, yening nenten katurang malih malarapan antuk yadnya, satmaka iraga dados maling sakadi sane munggah ring sloka kaping tiga Rigweda pawas 12. Pamargin upacara majanten patut nekeng tuas saking Padma Hrdaya sane lascarya ngulati Desa Ungasan santi saha jagadhita. Memakan dan meminum serta menikmati apa yang telah diberikan oleh Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Jadi, patut kita melakukan sembah taler ngaturang pepranian punika. Nika tujuan dan makna daripada banten pepranian. Nah, apabila kita sudah diberikan kesejahteraan, kesenangan, wajib hukumnya kita menghaturkan sesajen dalam bentuk yadnya. Apabila krama kita di dalam melaksanakan ini sudah diberikan kesenangan, sudah diberikan kenikmatan, tidak melakukan yadnya ini, maka beliau dikatakan mencuri. Nika sudah sloka 3 dari Rigweda, paos 12. Nika patut jagi kamargiang niki sudah secara turun-temurun dilakukan oleh umat Hindu, yaitu melakukan pesucian, melakukan pepranian kepada Ida Betara. Tiosan ring upacara maped saha maprani taler kadagingin antuk Dharma Wacana saking Ida Pandita Empu Jaya Acarya Nanda. Tetujonipun nenten tios, nincapang pangruhan krama ngenenin indik semertin upacara melasti maayu-ayu, melasti kasanga wiadin maprani. Disel Astawa taler nuekang mangda sampunang pisan upacara sane kalaksanayang jorjoran lempas ring daging sastraipun. Nah, Melasti maayu-ayu, sekadi baos Ida Pendeta wau adalah tugasnya adalah membersihkan diri dari semua kotoran dan katuran pepranian. Jadi hal itu biar semua dimaknai oleh krama Ida Dane sareng sami ring sejebag wewidangan Desa Adat Ungasan, biar jangan kita dikarakan hanya sekedar upakara ini sekedar mewah-mewahan, sekedar gagah-gagahan, tetapi bukan itu intisarinya. Tetapi bagaimana kita merasakan daripada apa yang beliau berikan kepada kita semua. Jadi dengan adanya peperanian ini adalah sesuai dengan visi dan misi saya adalah paras-paros sagilik saguluk sabayantaka, sekadi baos Ida Pandita bahwa apapun yang terjadi sebelumnya, mari kita lupakan itu semua. Mari kita melangkah ke depan untuk menuju masa depan Desa Adat Ungasan yang lebih baik lan sukerta, santi lan jagadhita. Desa Adat Ungasan Wayan Disel Astawa Pangapti majalaran antuk samian upacara sane sampun kamargiang, visi misipun pinaka bendesa paras-paros sagilik saguluk sabayantaka prasida kakardinin. Disel Astawa nyarengang samian krama Desa Ungasan mangda setata masikian nyujur kauripan sane jagi rauh mangda sayan becik ngardi Desa Ungasan sukerta, santi lan jagadhita. Supiatna, Bali TV.